singkat cerita Nabi Dawud itu terus anak yang biasa, ya anak yang soleh, anak yang biasa. Ada raja dolim jenis raja apa? Jalut. Raja Jalut itu rival berarti Tolut. Singkat cerita Nabi di era itu, di rumah tenan era Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran yang dilakoni Jalut. Saya ulang lagi ya, menghentikan kezaliman maknanya kekafiran di era itu. Terus singkat cerita panglima perang itu dipimpin Tolut. Sing dadi nabi sing tok wahyu niku Daud. Masyhur. Nah, terus Nabi Daud itu sing tok wahyu niku dipandu pikiran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Daud. Nah karena dulu itu nggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok jadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, soalnya terus di keramatno, di mukjizatno, besi iku koyo napa? Adonan roti. Jadi gak perlu dipanasno terus dibentuk pas panas niku mboten, kerepotan. Wah, kasih ngaji nek Nabi kok amen ngono. Terus keramat iso gawe napa? Besi rambut besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak itu digawe napa? Khilakon digawe napa? Khilakon digawe kaya rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Niku Wahabi iku rapati seneng ngaji, senengane ngafirno wong tapi rapati seneng napa? Ngaji. Nah pangeran yo unik. Dadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Tolut, Nabi Dawud. Iku di panglima perang jenis sinten? Tolut. Tolut iku disahno dadi pemimpin. Iku syaratnya iku kudu untuk tabut. Tabut iku peti sing isine iku bekas-bekasé Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen nonton semuanya kali coba paham ya, cari ini larang ya, sampai udah terus kafe gitu. Pengono tenang ya, sehingga ketika masyarakat itu takut, lalu otoritas Tolut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayatamulkihi ayat tiakumut tabut sing fihi sakinatum birrabbikum wa taqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahdiluhul malaika. Iki rungono tenan. Kira pati dadi Wahabi bang. Wahabi ku ya nabi ya, tapi ya kadang merondok blotok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan syirik. Terus kita percaya makhluk itu enggak. Sehingga dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubai Nabi sing dikekno sinten Uwais napa? Al-Qarni. Seluruh dunia itu menyimpen baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa Nabi. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja. Itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu, menentang nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanya pun Said Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang, itu diantara tandanya adalah inna ayatamulkihi ayat tiakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti, sing peti itu isine sandalin Nabi Musa, pokoknya baqiyah, sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora sirik. Ya, tapi kene iki kadung salah paham, kadung tukaran. Kene dituduh sirik mergo njaluk rambutnya Kanjeng Nabi, kene nganggep ora sirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong donga ning wali jare iku sirik, donga njaluk wali. Ulol muga mati, didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai ku ngenyek. Kok saudarane njaluk kiai wong dongane ngene. Allah maghfir li sayyi ya Allah. Maghfir.
Jadi guru kula ini jenengan sepuro ya Allah. Nak salah sepuro. Lem mayite ndak deloke kok ado, dianggap jaluk kuburan, ngono Mas paham. Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong dongane kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae jet kesolehane iku ditaklek. Allahumma ya Allah ingkana muhsinan fazid fi ihsani. Nak guru kula apik, ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi kok taklek? Kalau dia orang baik maka kafir. Nabi coba taklek. Apabila ora berarti mulane cara Abdul Qadir kabundut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau dongakno, mau salat tok terus mirip. Mergo nek dongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Memang ketua wali barani kalau buatmu. Nah ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkara ini jaluk ning kuburan. Ndelok kok ado dadi wamin-amin terus gagap jaluk ning kuburan. Padahal dongane iku dongakno mayit kan. Dadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas-blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama Raja Arab Saudi. Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepengen menghilangkan asar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan sak dunia. Orang kosa Indonesia sak dunia, termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara nak sing riyen kan sing damel Samratul Raudhah niku namine Mbah Muhyiddin wadi Ibadah itu Wilasan. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari ini sing damel naskah di antara ya tentu di antara sing damel naskah napa Samratul Raudhah. Sebab Muhyiddinnya di Ibadah itu Wilasan. Niku terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, orang-orang alim Raden Asnawi menentang kalau asar nubuwah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan India ada Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiah, jadi jamiah Nahdlatul Ulama. Karena sak grup itu ulama kafir, sak grup pasti ulama kafir. Jadi orang nasi ngobok getir, orang nyanyi ahlal waton macam-macam. Pokoknya kabeh ulama. Mungkin ngewe Nahdlatul gerakannya para ulama. Cak itu dibikin, wes. Karena atas nama lembaga dituruti, sing dituruti yaitu orang rubah Qubbatul Khodro. Ya napa? Qubbatul Khodro. Makome Nabi istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khodro. Napa? Qubah napa? Ijo apa biru Khodro? Ijo. Kalau nurut buta warna ijo. Kayak rogen itu kuning tak ireng. Amripatku darah ireng sebenernya. Kalau nurut rapati napa? Kalau buta warna bukan apa. Mulane di sana watil kalqub batul Khodro wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul boyai. Jadi watil kalqubna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik 4 mazhab. Jadi di sini Masjid Haram itu ada Halaqah, Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non-Wahabi enggak. Saya ini wong sudah rapati ro sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Kowe muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Sak itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja, terus Arab Saudi. Jadi padha karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Tapi wong saiki serah terus malah-malah Arab. Tapi kalau buat nanti keterujutnya Arab Saudi, ini tiga Arab Saudi, Arab. tapi sudah di bahasa internasional kita. Akhirnya kita yang terpaksa nih. Arab Saudi jenenge iku Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud. Mungkin raro, nah mau itu raro.
Aku mulang sampeyan ini rahmat musibah ya ora. Ben kita tak terang. Artinya nak kue ada sok ngilangi sirik terus anti sejarah itu tidak bisa. Baqiyatu Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan toh. Bahkan otoritas Tolut jadi panglima perang nak disahno ini nyekel kabut yaitu inna ayata multihi ayat yakumut tabutu fihi sakinatum mirrabbikum wa taqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malak. Jadi dokumentasi ku rasire. Jadi misalnya aku mati terus Rukin nyolong ketuku terus yo rasire, yo nyolong ngono wae, paham. Dadi ora rasire yo nyolong ngono wae, paham. Paham yo. Lah, terus dekne misalnya mulang tafsir Jalalain, aku sowan tok wasiat Gus Ba ketunan. Nah, dekne terbukti macane persis yo tenan tok wasiat. Senak bloyor yo bodho iki. Kan karena gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Orang berani sirik. Wong dene percaya be makhluk. Tukaran be Firaun andalane yo. Sirik iku. Nggawa tongkat, nggawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Makanya dalam bab ini bahagia itu sembrono. Dalam hal ini mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang nerangno Nabi Musa nyekel. Nah, keutamaan biru Nabi Tolut nyekel bahwa tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten, kita dituduh sirik kan mergo jare njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal kisah itu ndongakno wong tuamu piye? Ning wis mati. Sing mbok apali piye? Wa maj'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu kufratan min khufarin. Ya Allah, jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan kufratan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya disepuro. Terus deloke kok adoh. Paham ya? Disutem kok adoh. Amin. Amin. Sono sing ambek nyekel patok, kasil sirik. Paham ya? Terus bar ngono mangan-mangan. Tambah sirik. Mulane masyhur Sayyid Muhammad itu nak duka ngendikane masyhur nang murid-murid. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo grudak-gruduk. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Ben ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau wabaqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Pokoknya tenang. Soalnya hati ini mudah. Mau Pak Romanto sajane petak jak nyanyi makhluk ya. Ini suaranya elek, ya elek. Mulai rau sama. Mustafa ya elek, Rukin ya elek. Elek terus gua ngatur tetap pendik malah repot. Karena ini kalau mau makhluk yang bolak-balik. Kalau mulut ini dibaan ping papat. Kalian yai ping kalih ping sarang, setengah ruan ping kalih. Seni kumun. Kalau ketiga, rumah tenang, awas dan arah. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim. Teman tak ditanya. Nabi Muhammad itu lahir di dia jawab situ-situ. Mekah kan, yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir di Palestina, atau Israel secara bahasa internasional. Israel mau lahir di Israel, tapi orang Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim. Tak terus. Terus wong semua nabi itu neng Palestina. Nabi Yahya neng Palestina, Nabi Isa neng Palestina, Nabi Ibrahim
Palestina. Nabi Dawud Palestina, Yusuf neng Palestina, Yakub neng Palestina, Ishak wis pira. Ora tau apal kaya aku. Apa ini Pak? Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, Nabi kudu wong Palestina, mimbani Israel, turunane sinten? Israel sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub napa Israil. Mulane ya Bani Israil itu turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita, lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu Nabi. Ngenyak wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Medina, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib. Dan mereka dengar kalau akan ada Nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya akhirnya di Palestina. Awas kena. Ternyata ada Nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di berduaan kan ya aneh piye. Kalau orang wong alim mau berduaan mau kan kaget kok iso. Sebenarnya transferan kan terus konangan misalnya gitu. Orangnya misalnya. Nah. Temenan akhirnya wong Yasrib pemuda-pemuda Yasrib sing kemudian nanti disebut wong Ansor. Moro Mekah digolek, sapa to jenenge Muhammad? Wong Yahudi digolek. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Pengono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niati murid, tapi rasanya niati udah suaranya elek dari malam kok. Nah, suara Nabi gak apa-apa. Tapi syaratnya wapi tenan. Mergo salah paham elek malah. Singkat cerita diparani mbek Bunda Yasrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wong yang ganteng, dakwah hak, kalimatnya hak, semuanya hak, iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah itu lereng gunung ini. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi Nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar 9 tahun dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali 1-2 orang. Nabi tersiksa sekali cuma. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yasrib ini, innaka la Rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntadur, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya jare kanjeng Nabi, mayyumi ini falahul jannah. Siapa yang bisa cara saya ini fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan hatta ubal tiga kalam Rabbi sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalamnya Allah. Sebagian riwayat risalah Rabbi. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah aku diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita dan semuanya. Nabi setuju, terus orang-orang Ansor itu orangnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus 1 orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Medina. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Medina kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yasrib dulu namanya masih Yasrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yasrib. Islam mayoritas di Medina. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Medina, itu wong Medina nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, tola al-badru alina min saniyati. Mestine dia mikir, wong Nabi ku urung tau dakwah ning Medina kok datang pertama langsung disambut tola al-badru. Ayo aneh. Wong roh rasane dakwah, roh rasane dina kok langsung disambut karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama. Disebut Aqabah napa? Ula. Ngono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, ganteng. Terus gak mungkin mana dzara fi wajhi alima annahu laysa bi wajhin kadzab.
Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Mau Medina iman kafir. Akhirnya Yahudi Nasrani ngelah. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong ajar ya rada ngeber, waduh. Nabi kok wong Mekah. Mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Muhammad itu senajan ta wong Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makam Ibrahim. Artinya apa? Makam Ibrahim bukti otentik nak Ibrahim tahu urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik nak Muhammad itu ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tahu urip teng fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Maqam Ibrahim batu sing diinjak Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten Nabi. Lah saiki bayang mulka Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok ujug dadi nabi. Paham ya? Asal usule piye kok dadi nabi? Allah jawab fihi ayatum bayyinatum maqamun apa? Ya saiki misale makom Ibrahim diilangi. Terus nanti wong lali nak Nabi Ibrahim tau ora Mekah. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Ya iku hebatnya kitab berjanji. Kitab berjanji itu pertama muji Nabi, itu kedua bakas nasab. Pertama muqaddimah, hamdalah basmalah tentu. Yang kedua bahwa ba'du fa'aqulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fisolubus syariah. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Nembujuan kok ana wong alim wae selalu sulit. Kan mesti wong ngacak. Digoleki. Ruhe wong Kristen tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hasyim sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan iki jenenge wa Adnanu bila raibin inda dzabil ulumin nasabiyah ila dzatihi Ismail nisbatuhu wa sehingga terus klop sampai sebagian orang Yahudi akhirnya iman mergo ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane wattakhidhu min maqami Ibrahim. Lah saiki misale terus zaman iku makam Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nek Ibrahim tau urip ning Mekah. Ra gak ana bukti nek Muhammad turunane Ibrahim. Nah, itu yang kita menolak ila yaumil kiamah. Makanya kesana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU berdiri jadi NU itu lucu berdiri di Indonesia tapi untuk merespon politik yang ada di Arab ada negosiasi terkait neng di soalnya ibu pinter oleh tapi ya sebenarnya Arab Saudi harus jadi bahasa no? Ya tapi Arab darurat Arab tidak ya oke benar. Jadi wong itu ojo geman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imani nek mbok imani ya sirik tenan. Misale ki nganggo akeh selamat. Barang-barang gak nganggo akeh serempet gara-gara nganggo akeh serempet. Yo kacau ora niku wis kacau. Gua pulang udah akeh paling larang lho mau, tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot. Bapak nu gak ada akeh, zaman bapak sugeng apa dijoli mobil. Wis sakniki untuk wasiat iku. Santri-santrine bapak protes lho, nggo jaran kula. Juarang. Ya perkarane mau darani jaduk. Petak dol ana sing niku secara rencana no. Nganti sakniki sik ono sing wani 50 juta, tapi tak kok sini-sini waris mak wong. Tinggal bapaknya kok terus adol-adol. Tapi rata adol khawatir sirik, no? Apa aja mana bos? Dol nyate kelakak, no? Ternyata berang tahun. Zaman bapaknya 50 juta saja. Dua itu tenan. Tapi orang krono ketoro jimat itu jenis batunya itu jenis batu saya.
Gue cedawang gue, wah, gue ini paham ya? Makanya gue yo mikir kok, angger iktimat bik barang mbak arani sirik ya. Berarti Nabi Musa rak sirik, nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat. Sirik itu nganggo tongkat sakti. Sebuah anggap Harry Potter. Enggak usah apa. Terbang sembrono yo ora ngono. Boy wong biasa wae, misalnya nang nggawa tongkat ya, nek wong tuwa ya dienggo tekan. Nah, oke nek dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabannya yo lucu. Wa matil kabiyaminika ya Musa. Sing mbok gowo ngalor ngidul ku apa? Qala ya aso ya atawakkau alaiha wa husyu bi ala ghanami wa li fiha ma'aribu. Rene ki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobrak wedhus. Lah kok sirik piye mudine darani tongkat ya sederhana tak nggih ngobraki wedhus. Kalian niku lho Gusti nak mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan nek ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek ngene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge docep. Ya ceblok iku dipangan. Terus dadi dene sederhana, atawakkau alaiha wa ahusyu biya ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiya ya Musa fa alqaha fa hiya hayatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kelangan sikil, paham? Oh yo mikir, paham? Lah iya misalnya usah tongkat. Paham? Sikil apa itu dadi ula, malah kelangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi iso nggo objek ya pengganti. Jadi pun mikir. Ojo geman yo mramune sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok kira percaya mek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah iku dat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Iku bangun. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sirik. Lah nabi apa Paulus tuh ora nyimpen. Kulo sakniki ndak duwe. Kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo di penjalin tinggalane bapak-bapak jenenge Mbah Sam. Biyen zaman era perang PKI ya terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Penjalin dari nak disabetno PKI no. Mati nak ra PKI. Ora mati. Masyhur penjalin. Kulo cek duwe. Sebenarnya wonten cerita lucu, jadi wonten tiang ini kusir duka. Boh gak jarak, boh piye, boh jajal, boh penjalin itu suatu no carane mati. Barang cerita kalau carane PKI. Saya sabut nona wedhusku terus gak mati, mergo wedhusku iku gak PKI. Jadi bawa yang mati carane iku tapi dalan sabut wah suwati. Wah, ku asli, kok tak sabut no jaranku itu. Orang perkara asli berarti jaran itu. Nah nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak sirik. Ini hanya untuk mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa kursi yang dipakai perjanjian apa meja bunda, lingkar jadi kan ya banyak yang masih megang kursinya. Sing bekas emosi ini, Ponegoro sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Lah lha apa saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah? Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro betul. Apa sirik bisa? Yo repot. Lah mulane ngaji lu ya kita proporsional. Piye-piye tolong nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi ayyatiyakum takut nama fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Jadi pun kula nu mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita tidak. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa?
gampang apa? Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Dan pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu senang pejabat berarti rasa senang Indonesia. Ya udah begitu. Pejabat itu beda negara. Sama orang gedeng kiai terus gedeng Islam ya buat tentapaan kiai tanggamu itu medit mestinya ke gedeng. Terus gedeng kiai berarti gedeng Islam, gedeng jenengan bukan gedeng Islam. Kok tepaan jenengan medit tadi kalau gedeng. Paham ya? Gedeng pejabat ramsi gedeng negara. Gedeng kiai ramsi gedeng Islam. Boy wong beda. Nah, kayak misalnya bojomu mangkel bojo ora ono gunane. Berarti kok wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi lanat al malaika. Mesti wong lanang sing ra koyo kowe sing paham. Boy wong proporsional apa? Proporsional. Ya lengi-lengi kula suwon sangat gitu. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi ini aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbak Hajar pindah ke Mekah, masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejat-kejat terus akhirnya jadi banyu apa? Zamzam. Hajar boleh banyu sampai Safa Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tahun yang Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar boleh banyu, ono Zamzam mergo bayi Ismail kejat-kejat akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu apa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Anak istu itu sangane ngon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim Ismail nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Lah darane Hijir Ismail. Hijir itu batas kamar Ismail Nabi. Ya santai wae den. Dhisik ra ono kok penistaan. Iki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, orang yang tulis dari Allah terus, orang yang ngamen tahlilan, yang tahlilan terus nggak tahu nulis, yang nulis terus nggak tahu. Jadi yang kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku rajin-rajin apa perkara. Cerita ilmiah, akhirnya sebut jero-jero. Kesenang tukaran berarti bakat. Wah, ini mau ngomong ilmiah kok tenang. Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa ikut nyanyi. Ya biasa. Nah, mulane terus dibatasi. Dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dene gak ngubengi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jagane nak Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuatirnya nak rajin ditutup, melebu, lah nak melebu tawaf rasa, berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen haji. Mana ini berjanji wongnya alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab maulid itu dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Atibai, wonten sing dikarang Al-Barjani, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa? Al-Habsyi dari Sindudur. Ini namun sejarah Nabi. Lalu mangsa mubi. Semua bid'ah kowe ora arti ne tau. Orang wong iku cara diwaca, mari sing waca ngelek-ngelek padha ora paham sing kritik ya ora paham, sing waca ya ora paham, sing mari. Cara mbok waca ya buku sejarah iki. Wa ba'du fa'aqul wa Muhammad bin Abdillah. Muhammad wa anake Abdullah, putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Lan ning gone Mekah ono babu Syaibah. Iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Lan diarani babu Bani Syaibah. Mergo nama lainnya Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalus Ibnu Hashim. Wasmuhu Abu Murrah. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah wa adnanu bila roibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismail nisbatuhu. Karena ketika Adnan wis jelas-jelas putune Nabi Ibrahim,
lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian wong Yahudi ku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan bubune Nabi sinten Ibrahim. Lah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bayyinatum maqamun Ibrahim. Paham ya? Ya saya gitu misalnya makam Ibrahim dibongkar mau krono khawatir sih. Terus apa-apa? Ini terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makam Ibrahim tesih Qubbatul Khadra ini apa? Tesih. Sing ora tesih namun pengajaran madzhabul. Dan itu terus kalah termasuk buyut kula akhirnya mulai ning Indonesia. Wonten sing mati teng mriku. Ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa Gus? Kok intelijen wae. Mati kok. Senengane kok ribet napa? Senengane kok. Jadi iki bakat konflik. Dadi ono. Perang apik karo musuh kafir harbi bakat konflik. Nggo kegiatan. Ora oleh kan wasuhu napa? Khoi. Wa aslihu dzata bainakum Islam iso saling. Wong kula sing kecil wong alim ora seneng tukaran ya kok ora pati ngalim seneng. Hobi temen. Jadi mending kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Talut yang nyekel apa? Kula sakniki sebenarnya kula niku tengah-tengah, kula niku yo diake. Bapak niku yo ora wae dhewe, bapak nggih gurune. Kula saiki ra wani nganggo. Kula kondo-kondo teng anak kula. Sebenarnya iki bapak kowe cung yo jarang. Wong zaman-zaman darane sirik ya Pak. Tapi nek ana kayu didol tak del. Oh, tanggung nyate tangklan wis nganti suwi yo. Misale payu 50 juta. Dino nyate ta piro? Misale mbek kanca lah. Piro? 50. 50. Berarti 1 juta wae cukup 20 dino. 20 dino. 10 juta. Wah, wakil lah kok nganti mati. Bon jelas ya. Lah rompi perang nggih ngoten, Nabi senajan to para pangeran, iku perang ora wedi dibaca. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibaca kena wesine. Gak sirik pisan. Ora percaya be apa, percayane be baju rompi. Sirik mana. Orang protes. Wis Nabi para pangeran rompinan barang ora maca jal-jaluk wae Hizb Nasr. Mulane ngaji. Nabi Dawud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang ya kon nganggo baju besi. Ora terus lawaran. Itu kok klambine kowe ora. Ya mati tenan. Aduh sangel nerangno kuwi ku angel. Sok tauhid, sok bijak, sok kowe. Sing jelas sok ora roh iku akhire. Ya, mulai kesekomproh-komproh. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara dohir tetep difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbang Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Wah kok Allah iku wis duwe adat nak makhluk itu difasilitasi makhluk. Kene widadari misalnya kene swarga enak mergo yang ngeloni widadari. Makhluk ta ora? Makhluk. Nek kula nurin dulam tauhid mbahmu. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk fasilitasi yo rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe wis kadung makhluk, kowe ngene iki kadung makhluk. Ning swarga lah kowe yo makhluk. Mane nek mate yo ngeloni jajari. Jarine piro 70. Terus kapan soalnya pangeran ngono. Kulo gak direncana. Nek dikai yo gelem balik gak. Yo tidak masuk rencana. Mergo kita wis kadung makhluk. Sebab itu kene kadung makhluk misalnya salat yo madhep Ka'bah. Piye-piye makhluk ya madhep makhluk. Tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku Allah. Saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa? Allah. Tapi Allah ora nempat, sing nempat makhluk. Maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah. Tapi tetap kita madhepe ning Allah ini wajhatu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Tapi tetap salate mustaqbilal mergo kita kadung makhluk, madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan kulon. Kenapa men? Allah enggak bertempat. Jika tak jajal kabeh ya sarap kan. Paham? Jadi kita itu kadung makhluk. Maka yang bersinggungan kita ya makhluk.
Paham gitu. Itu wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masuk kekasih pangeran yo mah. Mulane difasilitasi mujizat tongkat. Terus liwat segoro ben ora teles ya banyune dikeringno lewat. Aja kok pepe Nabi tuh nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Wis kok sing umume wong, napa? Nabi Musa yo para pangeran dikejar Firaun yo mlayu. Ora kok pepe Nabi nang kejar. Yo mlayu. Barang mlayu tok lan ora bingung sampe pangeran didhawuhi sabet tongkatmu terus